Bonzour. Bonzour, Carol. Konman zot sava? Mon tre byen, mersi. Zot tre byen, mersi. Bann dimoun granmaten, zot? Tre, tre granmaten, tre granmaten. Wi. Granmaten sa, wi. Mon kontan, bann dimoun granmaten, savedir mon ganny konpanny, mwan osi, dan bomaten, mon konnen ler mon pe leve, annan dimoun ki pe leve. I enportan. Miss Renette Dacourt, nou'n vwar ou pe koze Vandredi swar lo nouvel. Mon a konmans avek ou menm. Dir nou lekel Miss Dacourt? Mon apel Renette Dacourt, mon ansenyan par profesyon. Mon'n dan lansennyman pour 22 an. Mon'n dan lekol, mon'n en teacher P5, P6 langaz, mon'n en special education needs coordinator, mon'n en head teacher, me apre pour le moman la, actually, mon pe travay kot headquarters Minister Ledikasyon, konman en zofisye senior pour le special needs education. En pti pe parkour dan, pandan se moman ou'n reste dan ledikasyon. O wi, sa lannen fer mon 25 an an zeneral, an tou. 22 an lansennyman? 22 an lansennyman, as a teacher, en special education coordinator, en head teacher. E sa dernyen 2 an edmi, mon pou dir la, mon kot headquarters, Minister Ledikasyon. Savedir ou pou konn tou sa pti keksoz ki'n pase pandan ou premye zour lansennyman ziska la, tou keksoz ki mannyer i pou ete. Miss Fiona, li, i kot SITE? Yes. So, bonzour once again, Miss Fiona Payet. Mwan, mon annan 11 an dan ledikasyon, mon en teacher, en teacher Franse lo nivo segonder. Me selman apre, lo kote mon'n fer mon masters an Frans, kot mon'n spesyaliz dan special needs and teaching. So la, pour le moman, mon pe travay lo kote formasyon bann teachers kot SITE. Dir, eski ou war sa parkour difisil? Pa neseserman difisil, me selman mon pa ti zanmen ekspekte ki mon ti pou vin en teacher Franse. Wi. E zis apre letid A level ki mon'n swazir Franse, mon pa regret sa swa ki mon'n fer. Eski aprezan zot oke? So far, so good. Mon pe byen debrouye, mon kapab dir. Egzakteman. Miss Dacourt, nou'n vwar ou pe koze, byensir, nou'n koz lo sa inclusive education, e menm inclusive education an zeneral, nou koz en pti pe lo la. Inclusive education, se letan nou pe dir nou sistenm ledikasyon pe asire ki tou nou zanfan, ler nou pe dir tou nou zanfan, nou pe koz nou bann zanfan ki nou dir bann zanfan normal, parey nou dir, ek bann zanfan ki annan swa en kondisyon oubyen dezabilite, zot bezwen i ganny zwenn anba en sel twa, anba en sel lekol. Sa i inclusive education. Dan son fason pli senp mon kapab eksplike, wi. Me eski i pe ganny enplimante? Eski ou war i, pour le moman, i pe marse? I annan parti inclusive education ki deza pe enplimante, ki deza pe arive dan nou bann lekol. Par egzanp, si ou regard nou bann lekol ozordi, tou zanfan menm ras, parey si nou pou dir kouler lapo, nou dan en sel lekol. Tou fiy, tou garson, i dan en sel lekol. Tou zanfan, no matter ki background zot fanmir, i dan en sel lekol. Menm laprantisaz. Menm laprantisaz. Tou zanfan ki swa zot diferan krwayans, zot dan menm lekol. So sa dan li menm i en form en inclusive education dan li menm. Me selman i annan son lot bout ki manke, ki petet apre nou ava koz plis lo la. Wi. E sa, dan ou leksperyans konman ansenyan, byensir, lo kote SITE, Miss Payet, ki mannyer i ete inclusive education kot zot? Well, i annan inclusive education, me selman, to be honest, nou bezwen dir parey lo kote inclusive education, i an zeneral. So ler nou mazin nou batiman, par egzanp, mon krwar in the future nou bezwen mazinen, vi ki nou pe form bann teachers, so ki mannyer nou pou fer li inclusive. Akoz, par egzanp, en teacher ki annan en dezabilite, i sort of preski, pa enposib, kekfwa enposib is not the right word, me selman pour li kapab vini pour ganny formen pour li vin en teacher. So pour kapab antre ladan. Pour antre ladan, akoz nou building, premyerman, i pa inclusive, me selman nou sey nou mye dan nou formasyon. I annan bann modules ki bann etidyan i fer, ki zot aprann en pti gin lo la, ki mannyer pour include bann zanfan, ki mannyer pour servi bann stratezi diferansye pour kapab teach bann diverse learning needs. Eski ou war sa lentere i la? Lentere i la, wi, me selman i zis ki pour met li an pratik, ou a dir i en pti gin pli konplike pour bann etidyan, akoz zot war zot pe fer en kantite keksoz an menm tan, an menm tan zot lo teren pe aprann ki mannyer pour teach, par egzanp, dan en laklas, en zanfan ki annan divers learning styles, e mon krwar selman i annan bokou lentere de lapar bann etidyan ler zot tournen from zot WBE, zot work-based experience, konmsi zot vin rakonte ki bann challenges, ki bann bon kote ki zot in vwar, ler zot war zot pe enkorpor sa inclusive education dan zot laprantisaz e zot teaching. Miss Daco, letan ki 22 an dan lansennyman, avek si ou pou konpare la, 2 an ki ou'n sorti dan lansennyman, eski sa inclusive education ti la, ti pe ganny enplimante, oubyen la ki zot pe met plis lanfaz lo la? 2015, ti annan lansman Inclusive Education Policy, ki en polisi ki tre byen, ki annan tou son bann konponan ladan. Me lenplimantasyon sa polisi li menm, i pa'n tou son lekspektasyon, vedir i pa'n zwenn son lobzektif. Lenplimantasyon in pti git, in pti git, me selman in annan koze, in annan serten travay, in annan serten demars ki'n ganny fer. Me apre i paret konmsi nou'n aret tann li, nou'n aret tann nonmen, nou'n aret koz lo la. Savedir ti'n perdi en kou la, ou pe dir? Wi, wi, konmsi in reste la, zis konman sa dokiman. Wi, in dormi, wi. Me selman ler nou pou regard dan nou lekol, lo kote plasman zanfan, i annan zanfan dan nou lekol normal, nou mainstream school, ki annan diferan kondisyon oubyen en dezabilite kelkonk. Me selman plasman lo li menm, i pa inclusion. Inclusion i annan son bout an plis ki zis sa plas sa zanfan dan sa mainstream. Petet annan de ler nou pe krwar zis anmenn sa zanfan, petet sorti kot lekol eksepsyonnel pour vin dan nou mainstream, sa i apel inclusion. Ouswa sa zanfan i sorti dan lakour direk avek son kondisyon, nou met li dan lekol normal, sa inclusion. I pa zis sa. Sa i son plasman. Lo kote plasman, mon kapab dir nou ase lo bon semen. Plasman. Me apre sa plasman ki arive ek sa zanfan, la kot nou ankor annan en kantite travay pour nou fer. Travay la, savedir en kantite travay. Much to do, konmsi. Wi. Kwa ki zot ti a kontan vwar? E se sa ki pe arive, Carol. E mon tre kontan akoz nou annan nou minis ki all for inclusive education, e sa pe ede pour fasilit sa prosesis. Akoz in etabli li en komite, kot li menm li in idantifye bann dimoun ki lo sa komite, en working group, kot nou actually nou'n deza pe zwenn plizyer fwa, e se sa ki ou war in annan sa symposium, Demystifying Inclusive Education, se akoz letan sa komite in asize, nou'n war i annan sa bezwen pour al deor e fer konnen lasosyete ki pe arive e kote ki nou bezwen sipor pour nou kapab fasilit sa prosedir. Kote paran i antre ladan? Paran i nou partner esansyel, dan ki partner se nou bann paran, akoz nou bezwen zot, i zot zanfan, e nou annan diferan paran, annan paran byensir ki aksepte son zanfan parey i ete, be it en zanfan normal, be it en zanfan ek en kondisyon, me annan lezot paran ki zot dan bann prosedir, prosesis denial. Zot konnen zot zanfan i annan en kondisyon, oubyen i napa en kondisyon, i en zanfan normal, me selman letan en paran i ganny dir pour dir son zanfan i annan en kondisyon, oubyen i annan en dezabilite, pa tou ki aksepte parey. E la kot sa bann paran la. I annan sa pti dezakor, ou pe dir? Non, zot annan en denial process ki zot pas ladan. Zot konnen zot zanfan i annan sa, me selman zot, i parey nou tou nou paran, letan ou ekspekte ou zanfan, ekspekte zanfan normal, byen, sa zanfan, wi. Letan dokter pou dir ou zanfan i annan en keksoz pa pe mars byen, definitivman, ou sit back, i pran ou letan pour dir, be, ki mon pou fer? Ou bezwen marinade. Ki mannyer mon aksepte mon zanfan? Ou bezwen marinade, en pti kou parey ou dir marinade, apre la ou bezwen fer sa dizesyon. Wi. Me i annan paran ki bouz pli vit ki lezot. I annan lezot ki reste en pti pe deryer. E letan nou pe koz inclusive education, letan nou pe koz enkli tou nou zanfan, byensir nou bezwen zot bann paran. Zot sa partner pli esansyel ki nou bezwen. Eski i vedir ki, apard ki denial, eski i vedir ki zot demanding at times? Very demanding. I annan paran, parey mon'n dir, i annan diferan paran. I annan paran ki the voice for their children. Zot pou la toulezour. Zot pou call ou. Zot pou pase. Zot enterese ek ledikasyon zot zanfan. Wi, zot pou rode ki annan pour mwan, ki zot annan pour ofer mon zanfan. OK? Me i annan paran ki ou bezwen al rode oli zot. E zot sa bann paran ki ou pli bezwen parfwa. Kote zot ete, ou bezwen al rod zot, atrap zot pour vin avek ou, pour nou kapab travay avek zot zanfan. Apre, mon krwar i vin lo kote sosyete osi. Mon krwar nou bezwen sensitize nou piblik lo kote inclusive, ki se sa. I annan plizyer laspe, i annan inclusive dan kominote, inclusive parey en dimoun ki annan en dezabilite, souvandfwa nou vwar pour dir i ganny regarde otreman, konmsi otreman kapab e i ganny trete diferaman. Savedir dan nou sosyete isi Sesel, piblik i bezwen ganny sensitization lo la, ki se sa inclusivity. I pa zis vin kot lekol, en landrwa kot en dimoun i ale, even dan bann batiman, dan bann landrwa travay, ki mannyer en dimoun i kapab akse. I vin en pe koumsa dan tou son laspe. Ou'n koz sirtou dan kot kominote. Eski i vedir letan i vin dan laklas, eski sa bann keksoz ki arive, si i ganny trete otreman kapab, eski ler i ariv dan laklas, sa vedir i pe afekte son performans, eski i, akoz i de diferan lanvironnman la ki bezwen adapte avek, eski i vedir son performans i afekte en pti pe? Endirekteman, en zanfan i ganny afekte, sirtou ler i pa ganny aksepte pour sa ki i ete dan laklas. En zanfan, nou, inclusive education, i annan bann special needs, bann kategori. En zanfan ki annan problenm behavior, par egzanp, i annan social problems, parfwa i pa ganny aksepte kot lekol, akoz i ganny trete, sa enn i mwen fortine, alor i pa ganny trete parey son lezot kanmarad. E byensir, pou annan en lenpak lo son laprantisaz, si nou, konman teachers e konman kominote, nou pa pe fer nou mye pour sey include sa zanfan. I annan integration, kot nou pe entegre li, me selman i pa ganny include, e i annan sa bout include ki i ganny enkli dan laprantisaz, dan lanvironnman lekol. E even parey mon'n dir, an deor kot i pou ete dan lasosyete. Eski inclusive education i osi enkli bann zelev ki nou konsider as high flyers? Definitivman. E mon krwar letan mon ti koze Vandredi, mon ti nonmen, akoz parfwa nou tant pour bliy zot osi. Se sa ki nou dir letan nou pe move forward avek inclusive education, nou bezwen sorti pour annan bann dyalog, parey la nou annan sa enn, nou annan nou symposium, nou swete annan lezot ankor, pour edik lasosyete an zeneral, akoz parfwa nou pa tou dimoun ki konpran tou keksoz parey, ok? Letan nou koz inclusive education, bokou fwa nou pe krwar nou pe koz zis bann zanfan ki annan en dezabilite, ki annan en kondisyon. Be nou annan nou bann zanfan ki gifted, talented, tou nou zanfan. Tou nou zanfan. Be nou bann zanfan ki gifted and talented osi, zot osi, zot annan zot bann needs ki zot bezwen, ki pa neseserman lekol oubyen nou sistenm ledikasyon pe cater pour zot. E ou pa war zot kote zot pe shine, akoz i napa. E petet parfwa zot osi, par egzanp, konmela letan ou al dan lekol, ou tann dir, be zot, be lontan, nou bann laklas 1, ti napa disturbance. Ti excel. Ti excel. Ti annan konpetisyon. Ozordi nou al dan laklas 1, sirtou dan lo nivo segonder, ou pou tann, ou pou war behavior ki ou pa pou krwar. Me petet akoz sa bann zanfan, zot bezwen pa pe ganny zwenn lo sa nivo kot i sipoze ete. E se sa ki pe kree, mon pou dir ou, serten nou bann problenm behavior dan lekol i kree akoz bezwen nou bann zanfan pa pe ganny zwenn parey i merit ganny zwenn. Lo sa nivo, sak zanfan parey. E letan mon bezwen pa ganny zwenn, mon pa war nanryen pour mon fer. Mon fer nenport kwa pour mon rod latansyon, me pour mon distrer lezot, ou konpran? Sa vedir nou bann zanfan osi ki nou konsider zot bann high flyers, oubyen nou, an Angle nou dir bann gifted and talented, nou tou zot ansanm, nou tou nou zanfan i tonm anba inclusive education, ler nou pe koz inclusive education. Morning all, i dir, why not we return back to remedial classes? It worked best in the past. Kekfwa ou kapab fer en pti pe plis letan remedial classes? Remedial classes, wi, mon'n zwenn remedial classes. Pandan mon letan ki mwan menm mon ti pe lekol, ti annan remedial classes. E apre en pe letan nou pa'n vwar li. Se pourkwa nou dir, ou konnen, i annan tout en diferan faz dan devlopman ledikasyon, an zeneral dan lemonn. Lontan ti annan bann zanfan ki ti ganny ekskli, exclusion, parey nou dir. Zot pa ti vin ditou lekol, sirtou si ou annan en dezabilite kelkonk. Mon ti gin delo, aroz lagorz. Ou ti ganny ekskli totalman dan sistenm ledikasyon. Apre, i annan sa bout segregasyon, ki an Angle nou dir segregation, kot sa zanfan in dir, wi, ou kapab ganny ledikasyon ou. Selman ou bezwen al kot lekol eksepsyonnel. Ou pa pou vini dan mainstream. Dan mainstream, pa pou vini. Wi. Apre, i annan sa bout entegrasyon, mon krwar Miss Fiona in fer sorti. Mon krwar la kot sa bann remedial classes ti antre, sa letan. Anyway, parey mon dir ou, mon ti pe lekol sa letan, letan mon ti rapel remedial classes. Mon pa tro asire akoz ki zot ti konmans ek remedial classes. Me apre, letan mon parkour, letan mon konmans teach, i ti napa sa remedial classes as such. Ok? nou bann zanfan ti annan sa streaming, ti annan ABC, sa bann letan mon ti annan, mon ti pe konmanse, ti annan ankor annan 5A, 5B, 5C. OK? E lentegrasyon, i vedir ki, wi, sa bann zanfan, tou zanfan i la, zot bezwen sosyalize parmi tou zanfan, me selman zot dan laklas. En sel laklas, ansanm. Ansanm. OK? Si mon pou retourn, par egzanp, letan Au Cap, ti annan laklas bann zanfan avek difikilte tande. Zot ti dan mainstream school zot, me selman zot tou zot ti dan sel laklas. Mon mazinen sa remedial classes osi, letan in egzistans, in vin en sort of integration ki ti egziste. Me nou, nou pe dir, annou do away with tou sa la, nou bouz lo inclusion, nou tou nou ansanm. Bring everybody on board. Nou tou nou ansanm, nou ganny nou sipor la. Me selman parey nou dir, akoz dan remedial classes osi, letan ki nou bouz dan ABC, ti ariv en pwen osi kot nou ti war pour dir bann laklas, bann dernyen laklas parey nou dir, nou ti dir sa letan, la kot ti annan problenm konportman. Ler ki ti dir, annou, OK, annou remixability, so nou tir sa bann zanfan, nou kas zot, pour ki nou, konmsi nou annan minimum behavior issues. Me apre nou war pour dir keksoz pa'n vreman marse. Pa'n vreman mars parey. Nou war konportman i kontinyen vin en problenm dan nou sistenm ledikasyon. E wi, parey mon pe dir, sa remedial class, nou pe dir annou arete avek even bann labeling, ou a krwar letan nou pe dir remedial, nou dan nou laklas remedial, nou la, konmsi nou anvi do away avek sa bann labeling. Tou zanfan i enkli ansanm e zot ganny zot sipor. Me byensir, pour nou zwenn zot bezwen dan sa inclusive setting, parey mon'n dir taler, i vin ek bokou keksoz. Nou annan nou plasman, nou bezwen adapte lafason ki nou teach prezan. Nou pa kapab annan en whole class teaching. Nou pa kapab debout zis devan en tablo ek en bout lakre. Se sa ki mon pe dir. I annan son resours ki pou antre, pour nou kapab siport sa bann ki nou pe dir i ti aprann byen dan remedial class, i pou osi aprann byen la kot i pou ete avek the right support, sa sipor. Nou pou bezwen adapte nou curriculum. Nou bezwen adapte lafason ki nou assess. Implement li tou. Wi, nou bezwen adapte lafason ki nou assess nou bann zanfan. Legzanmen ki nou donnen. Tou sa la nou bezwen revwar. OK, akoz pa tou zanfan ki kapab asize ek en papye, ek en ballpen pour fer son legzanmen. E annan lezot fason assess en zanfan ki nou kapab servi. Nou bezwen good leadership osi, nou bezwen akse. Par egzanp, Miss in dir, nou bann batiman, nou bann lenfrastriktir, sa enn ki pou vini dan en wheelchair, ki mannyer i access the different parts of the school. Pa li ki pou vin adapte li ek nou lanvironnman. Nou ki bezwen sanz nou sistenm, sanz nou lanvironnman pour adapte li avek son needs ki annan. Konpran? Tou sa la i an zwe, kantite travay. Bonpe travay. E pli gro se change of mindset, lakseptans pour nou kapab fer sa travay ansanm. Sa zafer change of mindset, mon krwar i pli gro dilenm, li pa fasil pour en dimoun, oubyen pour lanvironnman, konmsi change of mindset, e si en keksoz in dan tradisyon, years and years, i annan dimoun i per sanzman. I annan dimoun ki per sanzman, egzakteman, wi. Apre nou'n tro abitye avek sa, parey dan laklas kot mon koz lo kote segonder, akoz mon annan plis, mon annan leksperyans lo kote segonder. Konmsi en zanfan i bezwen fer sis peryod science, sis peryod Angle, e larestan. Me si ou mazin en zanfan ki dan en low ability class, ki i preski pa kapab lir ek ekrir, konmsi apre midi, par egzanp, Vandredi, pe al fer li de peryod science oubyen de peryod maths. It's too much. So nou stratezi ki nou annan anver sa bann zanfan, zot bezwen bann basic skills, ki mannyer i asize, ki mannyer i dir bonzour, e si ou pou fer zot plante or whatever, zot spesyalizasyon ki zot kontan, ou pou war pour dir zot pou avans en kantite. Dan plas ki asize. E sa ki Minister in fer sorti osi, sorry, dan son speech, kot nou bezwen sanz sa prensip kot manrmay i zis asize dan laklas, chalk and board, chalk and board. Konmsi i annan lezot stratezi pratik, even depi primer osi, kot ler zot in ariv S4, pa prezan ki zot pe al konmans zot spesyalizasyon dan hairdressing, dan mekanik oubyen dan lezot field ankor. Me depi boner, akoz zot pa pe kapab, i annan manrmay i ariv S5, zot kekfwa zot a konte 50 oubyen zot ava kapab ekrir de pti fraz, me selman zot preski pa kapab. E nou pa kapab label zot akoz sa, zot annan zot difikilte zot osi, me selman si nou focus lo zot abilite, then i pou annan en change, mon mazinen. Eski sa vedir ki ou war pour dir lapratik, mon pa pou dir pa met teori, me met en pe teori, lapratik avek teori ansanm, i devret mars ansanm paralelman? Wi, wi. Apre, mon krwar nou annan bann success stories ki i annan bann zanfan ki'n pas and gone dan sistenm, zot pe travay, ki zot in annan swa en dezabilite, kondisyon. Mon krwar petet osi sa i enportan pour nou al rod zot. Nou annan en gro legzanp, Msye Onorab Naddy Zialor, get kote i ete ozordi. Exactly. OK? Sa i en gro legzanp pour lasosyete. So, mon krwar nou bezwen rod sa bann dimoun, annou anmenn zot dan en konversasyon kot sa osi a ede pour sanz mindset dimoun. Nou annan inclusion ki nou pe fer la avek bann zanfan ki annan difikilte pour vwar. Pa vwar ditou, zot ti kot lekol eksepsyonnel, la zot in ganny include, i annan enn kot lekol segonder Plaisance, i annan enn kot lekol primer Plaisance. Be sa pti git sipor ki zot pe gannyen, ou pe war sa progre ki sa de zanfan pe fer, i enkrwayab. War sa lanvi. So, si nou donn full sipor, tou sa bann keksoz ki mon'n dir, resours, train nou bann profesyonnel, etcetera. Savedir sa bann zanfan osi pou kapab pe donn nou, pe score A star osi, parey nou koz bokou lo la. Zot osi pou dan, i annan menm sa fiy ki dan segonder, i annan serten son bann size ki pe score dan sa range. Wi. Me si nou donn li tou son sipor, tou son lekipman ki i bezwen pour li vin endepandan, pour li access son curriculum, therefore, i pou excel osi. I pou excel osi. Therefore, sipor, bokou sipor i bezwen, nou gete, parey semenn, nou enkli tou dimoun ansanm, inclusive education i neseser. Mon pran en pe text, bonzour Carol, bonzour, mon krwar si ou'n ariv lo plato, i vedir ou byen, wi. Mon tre byen, mersi. Simon la, i dir, be sa madanm, 22 an dan lansennyman, mon krwar Miss Darko la, i ou la, ki rol in zwe dan minister presedan si in dir ki ledikasyon enkliziv ti la, me pa ti aktiv, vi ki i dir sa minis i dwe pour met sa an aplikasyon? Kestyon pour ou, Miss Darko. Parey mon'n dir, inclusive education i pa zis biznes Minister Ledikasyon. Minister Ledikasyon li tousel, no way. Nou pa pou arive. Inclusive education i lasosyete an zeneral. OK? I konmans ek, nou annan medya, ki enn nou partner, donk ki ede pour nou anmenn sa mesaz avek lasosyete. Nou annan tou nou bann lezot minister, akoz nou annan nou bann zanfan ki bezwen akse servis lasante, letan i dan lekol, i annan ki pe swiv speech therapy, i annan ki pe swiv occupational therapy. Nou bezwen, si nou bann zanfan pe grandi, nou pe bliye nou en keksoz, nou bann zanfan pa pe reste zanfan, zot pe grandi. E kote nou bezwen konmans travay ek zot pour vin endepandan, pour nou ganny sa lasosyete enklizif ki nou pe osi koz lo la. OK? So, i konmans dan lekol, byensir, me selman ledikasyon tousel, i pa pou kapab fer sa travay. Se pourkwa ki petet dan lepase, malgre zefor ki'n ganny fer pour nou anmenn inclusive education, i pa'n marse. Akoz petet ledikasyon in reste li tousel dan son, avek son inclusive, wi, wi. Sa sipor zot pa, sipor lasosyete an zeneral. Si ou demann lekel nou bann partner, lekel, i lasosyete an zeneral. An zeneral. En lot text ki dir, bonzour all, bonzour osi. I dir, eski bann lekol ek Minister Ledikasyon li menm i annan bann fasilite pour entertain bann zelev ki otreman kapab, tel ki bann ki servi wheelchair? Eski zot annan ramp? Lo kote SITE ki mannyer i marse? Lo kote SITE, malerezman pour le moman nou napa ramps, me selman kekfwa dan lefitir, vi ki SITE an partenarya avek Minister Ledikasyon, nou sipoze in the near future pe ofer en course pour bann dimoun, pour bann teachers plito, ki ti a kontan spesyaliz pour travay ek bann dimoun avek dezabilite, so avan, avek special needs, sorry. Me avan nou fer sa, nou menm nou, nou bezwen regard nou batiman, nou bezwen regarde ki mannyer nou kapab vin pli enklizif. E lo kote lekol ankor, malerezman, lo kote primer partou, i napa, mon pa krwar i annan lekol ki annan ramps, me selman i annan en bon pe peron. Sa ki fer li en pti gin difisil, en zanfan ki kas lipye, par egzanp, oubyen en teacher ki pe al ganny baba, in ariv son 8enm mwan, e pour li mont tou sa peron. So, nou annan en ta travay pour nou fer, me selman nou work in progress pour le moman. Si mon pou vin lo sa kote ramp, i annan lekol ki annan. Mwan personally, letan mon ti special education needs coordinator, parey sa dimoun in demande ki petet mon kontribye pour fer ki inclusive i marse. Mon ti en dimoun ki toultan all out pour sa bann zanfan, me parey mon dir ou, ou koze, ou dir, ou demande, me i pa neseserman ariv dan ou lanmen pour ou kapab enplimante. Wi. Mon ti annan en zanfan ki ti dan wheelchair, ki ti vin kot mon lekol, dan mon kominote, me selman sa i sa demars ki mwan, as Special Education Needs Coordinator, mon bezwen fer, ki tou nou bann Special Needs Coordinator ki dan lekol ozordi bezwen fer, se asir provizyon pour sa bann zanfan. So, mwan, mon bezwen al kot mon team e dir, be, look, nou bezwen ramp pour nou garson ki dan son wheelchair kapab access diferan parti nou lekol pour li al dan son laklas osi. E sa ti ganny fer, e byensir ou bezwen sipor ki sorti anba headquarters, lo kote planning, e sa i ganny fer. So, enn de lekol ki annan zanfan, zot annan, me selman nou pa pe dir enn de lekol la, nou pe dir dan lavenir ek bann future planning, mon krwar tousala i annan bann diskisyon ki pe ganny go on, lenfrastriktir ki tou nou lekol, tou sa bann fasilite, i ganny, nou pa esper en zanfan vini avan pour nou apre al fer sa bann enplimante. Etan donnen ki dan Minister Ledikasyon prezan, dan headquarters, zisteman, i pou ongoing sa bann keksoz, inclusive education pa pou ariv demen, ni mwan prosen li. I en prosedir ki nou pou bezwen kontinyelman pe travay lo la. Go with the flow. Wi, go with the flow pour nou kapab ganny li dan son totalite. OK, par egzanp la, nou annan, akoz annan de ler, parey mon dir, sanmenm sa mon dir ou, Minister Ledikasyon li tousel, i pa pe kapab fer sa travay. Sanmenm sa ki nou pe vin deor, sanmenm nou annan nou symposium, la nou lo baz, nou dan topik konversasyon, petet ava annan lezot, petet ou a en lot dyalog an direk, petet ou a en lot tête-à-tête, en lot keksoz, en lot progranm kot ava feature dimoun ki vin koz lo inclusive education, akoz nou bezwen tou dimoun, parey mon dir, pour fer li marse, si nou tousel nou pa pou kapab. Akoz letan dimoun i asiz deor, zot krwar, zot dir minister pa pe fer nanryen, napa nanryen ki pe arive. Zis nou koze, koze i enportan pour nou konpran ki nou bezwen, koze i enportan pour change mindset, me selman byensir nou bezwen aksyon, nou bezwen aksyon. Aplike. Aplike. E la nou annan bann resours ki pe vini byento, anytime dan sa mwan la, oubyen early next month, ki pou arive. E la dimoun dir zot lontan resours pe vini, wi, resours, nou napa Sesel ki nou pou pran nou larzan, nou pou al desann, nou pou al aste an vil dan en landrwa. I bezwen enporte, e enportasyon, ou bezwen espere, i vin avek bidze. OK, e la nou bezwen Minister Finans pour konpran nou. Ler nou pe demann bidze pour special needs, i pa en gaspiyaz resours li. Akoz i annan en konsep worldwide, pa Sesel, ki petet annan de ler nou pa le envesti dan sa bann zanfan, akoz nou pe dir i en gaspiyaz resours, akoz sa bann zanfan pou kapab kontribye back to the lekonomi, lasosyete, ki which is wrong. Definitivman. Si sa bann zanfan i ganny the right support, tou zot keksoz, zot pou arive make it, zot pou travay, zot pou kontribye dan lasosyete. They will be surprised ou menm. Definitivman, you'll be surprised. Given the right equipment, the right thing. Mon ti pe ekout Paradise FM, de sanmdi pase, ti annan sa bann aktivite ki ti pe deroule Praslin. Parmi ti annan en legzibisyon ki ti'n ganny fer pour bann zanfan ki ti tre byen, mon krwar. E mon ti pe ekout bann dimoun ki pe koze dan bann interviews. Zot pe rod zenn, ti pou zis zanfan, ki pou pran larelev demen. Be eski zot konnen kantite nou bann zanfan? Sirtou mwan, mon war, mon konnen, mon annan levidans, sirtou bann zanfan ki'n ganny diagnose with autism. They are very good artists. Be nou ti war en legzanp, en garson Patrick ki ti fer son legzibisyon vil, wi, ti vini. So, eski zot pa i bann barmi ki pou pran larelev demen, si nou kontinyen donn zot sipor ki zot bezwen, e kontinyen travay ek zot, zot pou pran larelev zot osi. Parey lezot zanfan normal, e kontribye zot osi dan lekonomi nou pei. So, sanmenm sa ki mon dir ou, i pa zis en biznes Minister Ledikasyon. I vast, me selman avek bokou sipor, tou sa ki santi i kapab ed sa minister, donn en pti koudmen, e pour fer fasilit lavi bann zanfan, nou pe enkli tou zanfan sa, otreman kapab ou non, tousala. Parey Miss Darko in dir, Miss Payet in dir, pou ganny include, napa nanryen lapreferans pour tir sa enn met laba, pour tir isi, pour tir laba. Non, it's all inclusive education. En lot teks ki mon pou pran, i dir, bonzour, mwan, mon krwar met tou ansenyan, met tou ansanm, i pa en solisyon, zot anpes bann aprann ki anvi aprann, teacher bezwen aret leson. Mon pa konnen si ou'n eksperyans sa dan ou letan etidyan, apre mon a vin lo ou. Wi, parfwa, non, i arive. Par egzanp, si nou annan en zanfan ki la, i annan en kondisyon ki nou pa pe konpran li, suddenly nou tann li kriy en kou. Laklas i kapab trankil, me i pe kriye akoz i annan en kondisyon, i annan keksoz ki pe fer li kriye. E letan nou pou travay ek sa bann zanfan, ou pou war zot annan bann, i annan bann zanfan, anyway, mon pou pran legzanp bann zanfan avek otis, en pti pe. Zot annan bann sensory issues. I kapab annan en tapaz ki an deor laklas, oubyen dan laklas i annan en fan ki pe vire, lalimyer i tro for, i disturb zot sa. Be letan sa ansenyan li pa konnen, konpran? I fer li fristre, li osi, i pe dir sa zanfan pe disturb son laklas. E letan lezot paran pa konnen, i dir sa i anpes son zanfan aprann, sa enn pe disturb. Konpran? Tousala ankor i vin avek mindset, change of mindset, i vin lakseptans. Bon kominikasyon. Training pour nou bann profesyonnel, nou bann teachers, i bezwen bokou. Nou bann special needs coordinator, tou dimoun i bezwen training, bann ki pe travay direkteman avek nou bann zanfan. Apre, letan in depas sa staz la, i annan letan ki pou arete kriye. Si ou'n donn li son sipor, ou'n travay avek li, i pou arete kriye apre son serten letan li. Akoz letan i pou santi pour dir, parey, si mon pou donn ou en legzanp, akoz mon kantmenm mon pa dan lekol toulezour, me selman mon ale dan lekol, kantmenm mon kot headquarters, la mon pas dan tou lekol dan Sesel, primer, segonder, Praslin, La Digue, tousala nou ale. Wi, tousala nou ale. So, ou ganny sa, annan en apersi. Wi, wi. Sa bann keksoz. Letan ou'n eksplik dimoun, letan dimoun in konpran ki nou bezwen fer pour sa zanfan, la dimoun i travay avek sa zanfan, e ou war pour dir i annan progre. Ler ou pase next time la, plizoumwen ou pou tann, Miss, be in arete kriye. In arete zis taye al deor, sorti dan mon laklas. Akoz li, i annan son challenge li. Me si nou, nou fail pour rekonnet sa challenge, e fail pour nou donn li sa sipor ki i bezwen pour overcome sa challenge, definitivman i pou fer nou lavi fristre, tou dimoun pou fristre. Ou konpran? I vin dan sa fason. Savedir proper training, wi, pour tou dimoun, sa ansenyan, pour tou dimoun. An zeneral, akoz nou pe inclusive la, i devret la. Ler ou'n travay avek li pour dir li, be, dan plas ou kriye letan ou nepli kapab tenir nivo tapaz, nivo bann disturbance dan laklas, zis montre en pti kouler, meton, en lollipop rouz, en lollipop ki'n desinen, pe dir lollipop parey bann warden i servi. En pti baton, oubyen en pti paviyon, zis lev anler, dan plas ou kriye, me si konpran pour dir la ou bezwen en pti time out. Latansyon. En pti time out, dan i donnen, i ale, i al relax, apre i retourn dan laklas. Me tan ki nou bann edikater, nou bann teachers pa konnen, defwa sanmenm sa, oubyen lezot paran pa konnen, i anmenn sa bann fristrasyon, sa fristrasyon. Mon krwar i vin lo kote stratezi osi. E parey Miss Renette ti pe dir, konmsi lo sansibilizasyon paran, akoz en paran, konmsi otomatikman i pou mazinen, be once mon zanfan pe ganny disturb, savedir fodre tir sa enn dan sa laklas, kan nou pa realize ki lenpak i pe annan lo sa zanfan. E teachers osi, mon krwar enn bann virtue ki en teacher sipoze annan i pasyans. Ozordi pou sey en stratezi, pa pou marse, demen pou sey en lot, kekfwa i pou marse. So bann teachers zot bezwen travay an partenarya, konmsi an ekip, kekfwa an diskisyon avek kanmarad. Be bon, mon'n sey sa avek sa zanfan, in marse. Bon, mon'n sey sa, konmsi travay ansanm. Sa kolaborasyon is missing. Ki nou pe vwar souvan, Miss Renette i vwar en kantite li ki travay an lyen ek bann teachers, i bann exposure, ki bann manrmay i annan speech delay. So, speech delay akoz i annan en bon pe, zot bezwen war speech therapist, zot servi lekran, en kantite lekran, it can be tablets, it can be laptop, telefonn, you name it. Zot servi en kantite. E paran i krwar pour dir, sa i en fason ki manrmay i aprann, wi, me selman excessive screen time i pe afekte nou bann zanfan en kantite ki par konsekan apre ou vwar ki en zanfan i pa pe kapab koz byen, i annan retar dan son speech, e paran pa pe pas sa letan pour kominik avek son zanfan. So, sa i enn bann keksoz ki nou pe vwar, sirtou depi pti anfan, i annan bokou zanfan ki pe annan sa speech delay, retar pour koze, akoz zot pa pe ganny sa kominikasyon avek paran. Krwar konmsi the only solution, met en zanfan, i ava aprann. I annan son letan ki pou aprann, wi, me selman at the same time, nou bezwen kominik avek zanfan en kantite. Sa i enportan. Mon pou pran en lot text. Eski Minister Ledikasyon i annan pouvwar lo ki fason inclusiveness i ganny fer dan lekol? Parski nou koz bokou lo inclusion, me i annan lekol ki pe met tou zanfan pa koze ansanm dan en laklas, parski Miss i santi ki sa bann zanfan avek possible autism i met retar zot laklas, e zot ganny met akote dan en lot laklas. Eski sa i byen? Eski sa bann zanfan pou aprann avek kanmarad? I paret zot pa ni menm konnen ki zot anvi fer avek sa bann zanfan, e ledikasyon in ale kot sa lekol me zot pa'n dir nanryen lo sa ka. En bon pti pe keksoz la, i annan, mon konnen zot in ganny sans tyonbo. Tou sa ki mon'n lir la. Bann zanfan ki pa koze, mon pe konpran. Bann zanfan ki pa koze, zot ganny mete tou ansanm dan laklas. Si i annan pe fer, parey mon dir, nou pas dan tou lekol, me selman parey dan nou unit i annan zis de nou. Nou pa ganny sans retourn dan tou lekol, lo sa level, lo kantite fwa ki nou ti ava swete. Petet ler mon'n pas en kou Anse Boileau, sa ozordi, petet lot term, oubyen i depan si i annan en bezwen irzan, mon retournen. Parey mon dir, nou bezwen al Praslin, nou bezwen al La Digue, nou pe fer bann training session ek nou bann special needs coordinators, i pa fasil. Me tou zanfan ki pa koze dan sel laklas, pa tro, non. Me selman, nou konnen, ou konnen, i annan lekol ki pe sey en zefor pour anmenn sa sipor kot zot bann zanfan. Me pa neseserman toultan petet zot pe fer li in the right way. Se pour sa ki letan nou pase, si letan nou vwar, nou dir non, nou bezwen sanze. Par egzanp, nou konnen dan lekol, mon konnen la i annan lekol dan Nor ki zot fek fini en project lo bann zanfan ki annan problenm pour koze, kot zot ti pe enplimant en proze ansanm avek Madanm Amédée, ki en private speech pathologist, e zot in travay lo la. E la nou annan en lot lekol osi, ki mon konnen, pli anler dan sid, zot osi zot in anbark lo menm proze, zot in rod zot fason, zot in anbark lo menm proze pour kapab ed zot bann zanfan ki annan sa difikilte pour koze. Kot zot zwenn ek paran, Madanm Amédée i vin fer son bann sesyon ek sa bann zanfan, i travay avek sa SENCO, e mon osi mon krwar avek bann teachers, pour kapab esey rezoud oubyen ede pour sa bann zanfan swa konmans koze, oubyen koriz lafason ki zot koze. Sanmenm sa ki mon dir, met tou zanfan dan sel laklas, dan lekol ki annan en kondisyon, i pa li ki nou pe dir. Sa i apel entegrasyon. Parey mon'n eksplike avan, i pa normal. Si i annan sa lekol ki pe arive, byensir, nou ava ale, nou ava al obzerve, nou a regarde ki pe arive, e nou a gete how best ki nou kapab ede. I annan, parey mon dir ou, i annan lekol, i annan teachers, i annan dimoun ki go zot all their way pour esey rod sa fason pour ed zot bann zanfan. Me par kont, i annan lezot osi ki pa neseserman annan sa menm lentansyon, ki pe fer parey, wi, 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 wi. Par egzanp, ou pas dan lekol, konman ou vini, sa teacher i konmans montre ou, "Miss, ou konnen ler mon ti fek ganny li, la, la kot i ti ete. Miss, mon'n fer sa, mon'n fer sa, mon'n fer," i montre ou tou. Konmsi i admirab. I pa'n ganny okenn training an deor li. In go son way out, in al rode, in al Google, konman la tou dimoun i Google. Son prop resers. Wi, wi, i annan ki pou call ou tanzantan, "Miss, mon'n ganny sa pti stratezi, i byen, oubyen vin get nou en kou," koumsa. Zot fer, zot pase, mon ti pas dan lekol, ti annan en pti garson ki tou kou ti deor. Parey nou dir, i pe kriye, etcetera. Miss i dir mwan, "Miss, tanzantan mon pran li, mon met," i pa dan laklas sa, Miss, li. "Mon pran li, mon met dan mon laklas." I dir la sa lannen la, i pe repete, letan nou'n pas dan sa lekol o komansman lannen, i pe repet sa lakres premye lannen. Sa Miss in retourn dan lakres premye lannen, li ti dan dezyenm lannen. I dir mwan, mon'n ale personnelman, mon dir, "Donn mwan sa pti garson." I a travay avek. Miss, si ou pas dan sa laklas, si ou pa ti konn sa pti garson, ou pa pou zanmen dir. Kot i sorti sa? Kot i sorti? I sorti within sa dimoun. Sa lakseptans e sa volonte. E pasyans. E pasyans, parey Miss Fiona in fer sorti. Lanmour pour laprantisaz, lanmour pour zanfan, sirtou dan laklas. Ou'n nonm SENCO, i annan en kestyon lo SENCO, i dir, "What is the role of SENCO in schools?" Ki mannyer SENCO i swazir son bann student pour li travay avek, as all students in 4, 5, 6 classes are SEN? Eski i annan sikolog ki travay avek lekol pour ede ankadre bann SEN ki annan problenm dyslexie? Mon a pran sa premye bout, SENCO. Nou bann Special Education Needs Coordinators, ki mwan osi mon ti deza enn pour 10 an, mon krwar. En pti pe letan. En pti pe letan mon'n fer, wi. Zot rol prensipal, se pour asire ki provizyon pour nou bann zanfan SEND, Special Education Needs and Disabilities, i available. Me i annan keksoz ki an deor zot lanmen. OK? Challenge zot annan, akoz Actually, nou bezwen et fran pour dir nou bann lekol ki mank staff. E parfwa nou bann SENCO i ganny demande pour al kouver sa bann laklas. OK? So zot ganny donnen bann lezot responsabilite ki pa neseserman ed zot pour zot kapab focus lo zot travay ki zot annan pour fer. Sa osi en challenge ki pe ganny diskite. E menm annan en sizesyon ki oubyen nou dir SENCO i zis en responsabilite dan lekol, why not kree li konman en pos? Ki sa? Eski i pou fezab? Nou krwar i pou pli marse. Ou konnen ler, akoz sa bann SENCO zot ankor en teacher zot. Zot ganny zis en responsabilite adisyonnel pour vin en SENCO. So, ler mon ankor en teacher, mon ganny dir al teach sa laklas akoz napa en teacher. Mon bezwen al teach, mon pa kapab les sa laklas tousel. E zot travay deryer, reste deryer, zot pa neseserman ganny letan pour aport sa sipor kot sa bann zanfan. Zot mank resours. I annan, parey nou pe fer sesyon ek zot nou, tou le term, pour zot al enplimante, me ler zot retournen, zot pa ganny neseserman tou sa resours ki zot bezwen pour fer serten lenplimantasyon. Sa i en lot zot challenge. I annan paran ki nou'n koz lo la, ki zot pa ganny sipor avek serten paran pour kapab ed zot zanfan. Wi. It's a lot of work. La ou ki'n demann en kestyon, Miss Darko in reponn. Mon pran en lot kestyon ki dir bonzour tous, bonzour osi. I dir, mon war ti a pli normal ki nou met tou sa bann zanfan ki otreman kapab ansanm. Sa dimoun ki'n train pour travay ek sa bann zanfan, zot ava kapab konpran sa bann zanfan e zot laprantisaz ava lo en menm nivo, pa met retar lo personn. Mon pa konnen si zot pou partaz zot lopinyon, eski zot agree, si wi, si non, akoz? Again, mon vin lo kote mindset, ki mannyer, mon pran en legzanp, en zanfan ki ganny otizm. En zanfan ki ganny otizm, si mon pe servi en stratezi avek enn la, avek sa lot zanfan, i pa pou marse. So, divers kalite spectrum, konmsi i annan lo kote otizm, so nou pou met zot ansanm. Eski mon krwar mon pou vini, mon pou zis vin, mon pou zwe ek tou sa la an menm tan, kekfwa i pou marse, be sa enn li pa pou le zwe, sa enn li kekfwa i pou annan en obsession avek en lot keksoz. So, nou bezwen realize konmsi lafason ki nou tret sa bann zanfan. Ler nou pe met zot tou dan en sel team, konmsi ki mesaz ki nou pe fer resorti, nou pe pase avek zot. Konmsi i enportan ki nou fer nou mye pour nou meet sa bann zanfan, parey nou ti dir, lanvironnman ki adapte pour sa bann zanfan, pa sa bann zanfan ki bezwen vin adapte dan lanvironnman pour zot, konmsi. I vin zis parey lo kote segonder. Mon pran legzanp, bann manrmay ki kekfwa dan en low ability class. Ki mannyer nou pou fer? Eski dan sa low ability class, tou sa bann zanfan, kekfwa, mon pran en legzanp, kekfwa en S16. Eski tou sa zanfan pou bezwen menm stratezi, menm metod lansennyman? I pou divers. Ou konpran? So, sanmenm sa ki nou bezwen, nou pa kapab met zot tou ansanm, met zot tou ansanm. Wi, zot dan sa low ability class, me selman i annan divers stratezi ki pe gannyen. I annan sa enn ki pou bezwen en pti latansyon an plis, i annan sa enn ki kekfwa i pou bezwen, i pa kapab dekod let lo tablo, nou bezwen ed li pour dekode, i annan sa enn li kekfwa i bezwen aprann atraver zimaz, i annan diferan learning style, ekoute, visual, oubyen ki bezwen fer sa bout pratik. So nou bezwen mazin tou sa la, pa zis, OK, akoz sa i ganny otizm, nou pou met tou sa la ansanm. Si ou kapab mazinen en teacher ki annan li, mete, nou pran legzanp Belo, si i annan 30 manrmay dan PN ki annan otizm, en teacher avek 30 manrmay ki ganny otizm dan laklas. Pa pou marse, pa pou marse. Ki annan ADHD or something else, ou konpran? Si mon pou vin lo sa, wi, si mon lo lopinyon tou an menm tan, lo sa kestyon. Mon pou donn en senaryo, mon pou plito reponn li avek en senaryo pour anmenn en pe refleksyon. Mon'n dir taler nou bliye, mon krwar bokou fwa nou bliye pour dir nou bann zanfan pe grandi. Zot bezwen vin en adilt, e zot bezwen vin en adilt endepandan. Nou pe dir met zot tou dan en sel laklas akoz zot pou disturb lezot, OK? Ler sa zanfan i vin en adilt, li, ler i pou pran bis Tata pour al anvil, i annan en bis Tata ki dir pour zanfan otis? Non. I annan en bis Tata ki dir, i annan en bis piblik ki tou dimoun i board at the same time. Si ou pa'n train li pour li be with others, ki mannyer i pou pran sa bis avek lezot dimoun? Definitivman, i annan en hypermarket, en magazen ki zis pour zanfan otis, ki zis pour zanfan ki pa vwar kler. Ou konpran ki mon pe dir ou? Ki mannyer nou ed en zanfan pour li kapab be an independent citizen like all the other kids, normal, dan lasosyete? I konmans ek nou dan lekol. So nou pa kapab konmans separ li la, met li dan pti group laba, apre nou ekspekte li demen dan lasosyete, i pou epanouir parmi tou dimoun. Ok? I pa pou marse, so nou bezwen konmans li la boner, pour ki letan i ariv laba anler, nou napa bokou problenm. Akoz sitan i bounce back lo lasosyete, lo gouvernman, letan en zanfan nou pa'n ed li, nou pa'n travay ek li, ler i fini i exit the school system, napa nanryen pour li. Paran i war li bezwen met son zanfan asize ankor dan lakour, i retourn, sa paran ki pa kapab afford pour ganny en dimoun pour regard son zanfan, kot i pou ale? I pou al kot sosyal li, i pou al rod lasistans laba ankor. Pa i retourn en burden lo lasosyete ankor. Be letan nou'n ed li vin sa endepandan, sa endividi endepandan, i kapab ed son lekor, debrouye ed son lekor, ou konpran? Vwala en pe larepons pour ou kestyon ki ou'n anvoye, mon krwar en kestyon, larepons pour fer bon refleksyon pour lo sa kote kot Miss Darko in dir bon refleksyon pour paran, pour lezot zanfan osi. Nou pa kapab zis konmsi tir li, met, eparnye zot, met zot laba, zot bezwen inclusive, entegre. Dernyen kestyon, byensir, lo tou sa la ki pe arive, inclusive education, dernyen kestyon se ki, eski sa bann teachers, zot annan sa qualification training pour fer sa bann keksoz? Mon a pran en bout, apre kekfwa mon koleg i kapab azout lot bout, vi ki li kot sa lenstitisyon ki provide sa formasyon. Ou konnen tou nou ansenyan ki'n pas swa NIE, swa SITE, parey i apele ozordi, oubyen in ganny en form training to become a qualified teacher somewhere else, in bezwen annan differentiation ki in aprann. Be nou bann teachers pe fail bokou fwa. I annan ki fer li, ki serye, parey mon dir, me i annan bokou ki pa pe neseserman met an aplikasyon zot differentiation. Ki nou mean by differentiation? Ou annan ou mixed ability class, ki mannyer ou diversifye ou teaching, ou diversifye ou bann aktivite pour zwenn bezwen sa mixed ability ki dan ou laklas, ok? E tou sa la i vin avek good planning, pran letan plan. Ki mannyer, ler differentiation pe arive, ou pa pou ganny sa kantite problenm parey nou pe dir. Apre, me selman sa enn, sa de ki differentiation i still pa marse, sa lanmenm ler kot nou bann lezot profesyonnel i antre, SENCO, i vin donn en koudmen atraver bann pti progranm, IEP e lezot. Selman ou pa kapab travay avek. Selman ou pa kapab travay avek. So, pour lo sa baz, mon dir, tou ansenyan, parey mon dir ou, ki'n al fer son training pour vin en qualified teacher, in pas, in fer differentiation, et cetera. Me selman ki nou pe dir konmela, vi ki nou annan tou sa bann kondisyon, i pa neseserman ki nou bann ansenyan in ganny. Sanmenm sa ki nou dir, sa mon koleg i kapab koz lo la, nou bezwen donn zot, menm spesyalize, akoz si ou pe pran autism li tousel, it comes with a lot. Si ou pe pran visual impairment li tousel, i vin en gro travay, wi. So, zot ava spesyaliz dan diferan areas ki apre nou a kapab travay pli byen pour fer nou inclusive education marse. Mersi bokou, Miss Darko. Mon ganny ou bout prezan, Miss Payet, pour konklir. Mon a fer referans lo en keksoz ki Minister Dokter Valentin ti dir semenn pase dan symposium, kot i ti pe fer referans lo teaching load ki en teacher i annan en kantite. So, mon all for teachers, konmsi mon konnen pour dir i bokou zot teaching load, so mon krwar pour dir in the near future, hopefully, i ava kapab ganny met an plas ki teaching load i vedir i redwir. Vre zot annan en kantite, e at the same time pour zot pran sa letan pour fer lezot planifikasyon ekstra, i bokou. So sa i pou vini in the near future ki hopefully zot teaching load i a ganny redwir, ki zot a kapab enplimant en pe plis keksoz. Apre lo kote teacher training, mwan ler mon ti NIE apepre 10 an pase, mon pa ti konnen kisisa autism, mon pa ti tann nonmen. So in vin en evolisyon, konmsi bann nouvo keksoz ki bann dimoun in ganny diagnose avek, ki'n ganny dekouver. So la prezan ki SITE i pe fer, ler nou train bann etidyan, i annan en course ki apel Special Needs and Inclusive Education, zot aprann en pti gin lo la. Me selman still i pa ase, akoz i annan 10 kategori needs, wi, e i annan learning difficulties, i annan tou kalite, bann ki pa konn konte, bann ki mix nimero, i annan en kantite. So selman ki SITE avek Minister Ledikasyon pe fer dan lefitir, se en progranm ki pou ed bann, sirtou nou konmans avek bann SENCO sirtou, ki pou ed bann teachers pour zot kapab travay plis avek bann etidyan. Byensir, i pa posib pour ou konn en pe dan tou, even nou, kanmenm nou spesyaliz ladan, i pa vedir ki nou konn tou keksoz lo autism, lo learning difficulties, lo ADHD. So ki bann teachers i a ganny sans spesyalize. Kekfwa apre i a vin lo kote networking, ki en teacher dan Sid, li in spesyaliz lo visual impairment. Prezan kot i pe ale, i pe travay avek bann manrmay ki annan en problenm pour vwar, oubyen ki ki pa vwar byen. Oubyen lo kote autism, ADHD, konmsi ki i ava annan en pe teacher ki'n spesyalize dan sak domenn, ki alafen di zour nou a kapab, kekfwa, cater pour lamazorite manrmay ki annan sa bann difikilte. Yes. Mon ganny ou byen, tre byen. Miss Darko, Miss Payet, medam, mersi bokou pour fer letan pour vin eksplike what is inclusive education. Nou vwar nou ganny bonpe kontribisyon sorti dan lakour, mon mazinen bann paran menm ki pe tre konsernen. Bokou mersi pour fer letan la, nou pe ganny pli byen konpran. Mon konnen sa travay i la pour arive konmsi reach the target kot Minister Ledikasyon pe ale, me mon sipoze avek bann sipor, bann lezot partener ki vin on board avek Minister Ledikasyon, zot a kapab make it. Yes. Bokou mersi e pas en bonn zournen ozordi. Mersi.